Nah, sudah rame di depan Kodam 2 Sriwijaya. Ini sudah hampir jam 9 pagi. Ini hop lah, budak setet ni. Nah, rame, rame, rame. Mantap, kita nonton dari kantor Telkom deh. Namanya Pak Naya. Sebelah kiri. Dari Kamboja ini, Mbak, ujungnya. Soalnya di sebelah situ juga ada. Ini nak nonton dari pucuk kantor Telkom. Dari bawah rame nah. Jingokan lagi. Mantap.